Cyfeillion sy'n Lawrence ydw i. Wel, dwi'n dod yma yn y Llys Rhosyr, ble oedd Oes y Tywysogion wedi seiliedig yn y canol oesoedd. Oedd hwn oes ble oedd Cymru wedi bod yn rhydd o blaen tan 1282 pan oedd Brenin Edward wedi concro a Cymru, felly nath Cymru wedi colli annibyniaeth. Dyma 800 mlynedd yn ôl. Ond 300 mlynedd yn ôl, nath yr Alban wedi colli annibyniaeth i Lloegr pan mae ganddyn nhw defnw yn ôl 1777. Ond eleni, cyffroes iawn, mae ganddyn nhw refferendwm ar gyfer annibyniaeth yr Alban. Felly, wythnos nesa, mae ganddyn nhw refferendwm pan fydd pobl yr Alban a mynd i penderfynu sut maen nhw'n fynd i bleidleisio dros annibyniaeth neu ddim. Ond yn anffodus, dwi ddim yn mynd i cael y dydd ar gyfer dy Sadwrn yma achos dwi'n mynd i Abergwyn y Gregen ar gyfer gwyl canol oesoedd. Felly, dwi'n yn gwybod achos sôn amdano hanes Cymru. Ond dwi'n dal yn mynd i cyfnogi achos annibyniaeth yr Alban, achos efo annibyniaeth yr Alban, mae hwn yn penderfynu ar gyfer dyfodol pobl yr Alban a ni eisiau sefyll ar y traed eu hunan oddi oedd Brydain. A dwi'n meddwl, sôn i'n well os bydd yr Alban yn mynd i bod yn rhydd ar mwyn cael annibyniaeth, felly bydd yr Alban yn mynd i cael economi hunan ac hefyd mynd i cael heddwch a llywachus oddi oedd Brydain. A for God's sakes, just paid y gwrando i Carwyn Jones neu cwbl o hogia o Lloegr sydd wedi dweud Scottish independence doesn't work because they will just as well being poor. Rubbish, just paid y gwrando yn nhw, achos dim ond pobl Alban a mynd y penderfynu be maen nhw'n eisiau wneud ar gyfer y dyfodol, dim nhw sydd yn deud iddyn nhw beth i'w wneud. Felly, y neges ydy, ewch amdani yr Alban, go for it Scotland, it's your future and it's your country and it's your generation to pass on to build a better future and for your better country. Mae'n dyfodol chdi, mae'n wlad chdi, ac mae'n well i adeilad y dyfodol ar gyfer dy wlad chdi ac ar gyfer y plant chdi. Felly, cwestiwn am sypen is remilian ho tetsa dy fideo is norion siog sicaryd hoed ysgod sobat siag hoeds. Hajrá Skótja.